Биһиги аҕабыт Эверстов Ксенофон Агеевич 1925 сыллаахха муус устар биэс күнүгэр Кэбээйи улууһун Ньидьили нэһилиэгэр элбэх оҕолоох колхозтаах ыалларыгар төрөөбүтэ. Оскуолада сэттэ кылааһын Кэбээйи орто оскуолатыгар 1942 сыллаахха бүтэрэн баран колхозка суотчутунан үлэлээбитэ. Оннук үлэлии сырыттаҕына 42 сыл сайын бүтүүтэ армияҕа ыҥырыллан повестка туппута. 1942 сыл күһүнүгэр армияҕа барбыта. Саха сириттэн призывниктар Чита уобалаһыгар Оловянная станцияҕа тиийэн түргэн бэлэми барбыттара. Кини Карельскай фроҥҥа тиийбитэ уонна 313 стрелковай дивизия 1072 стрелковай полка байыаһа буолан дивизия позиционнай оборонатыгар турбута. 1944 сыл сайыныгар ити дивизия улахан наступательнай операцияҕа кыттыыны ылбыта. Аҕабыт бэйэтин полкатын кытта Суоярви, Кандапога, Петрозаводск куораттары босхолоспута. Ити кэннэ кини дивизията Польшаҕа Иккис Белорусскай фроҥҥа быраҕыллыбыта. 1945 сыл саҕаланыыта Польша сиригэр Илиҥки Померанияҕа улахан уоттаах кыргыһыылар буолбуттара. Онно Ксенофон Агеевич хорсуннук кыттыбыта уонна улаханнык бааһыран госпитальга киирбитэ. Госпитальтан кини Илиҥҥи фроҥҥа барар эшелоҥҥа түбэспитэ. 1945 сыл балаҕан ыйын ыйыгар кини 368 горнострелковай полк састаабыгар милитаристскай Японияны утары аны сэриилэспитэ. Хайхэ, Мукден, Чанчун уонна да атын куораттар босхолоспута. Сэрии кэннэ Германия, Финляндия, Польша сиригэр байыаннай заводтар демонтажтарыгар кыттыбыта. Кини уоттаах сэриини ааһан 1948 сыллаахха дойдутугар төннүбүтэ. Эдэр саллаат иккис степеннээх Аҕа дойду сэриитин орденынан «За победу над Германией», «За победу над Японией», «За боевые заслуги» уонна «За оборону Советского Заполярья» медальдарынан наҕараадаламмыта. Ийэтин алгыһы айааччы, аан дойдуларгын анньала, ыччаты бэбэтин итэччи, түнэх түн сыраты бэрэччи. Биһиги ийэлэр өйдүүбүт, Гитлер иэдэннээх сэриитин, төрөтөр ыччаппыт төлкөтө онно да урусхал буолбутун. Ийэлэр барыбыт сүрэхпит, бииргэ эрэ баҕарар, сир ахсын уйгулаах, эйэлээх олохпут, сэрииттэн күл-көмөр буолбатын.